Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, 2025 ning January shata 15, madi da 17, rumhpang 1 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan ginra Sabaw mare kaw ga shingbut ki kaput wa ai kaw na asak si sum mat ai mung shawa ni a moi mang 30 hpe bai mu tam la lu sai lam, ginra masha ni tsun ai. Sabaw mare kaw January shata 13 ya jahpawt manap hkying 1 manit 15 AM grup yin ten daram hta ga shingbut ki kaput mat nna, mung shawa law law asak si sum mat ai hte, dum nta gat seng nkau hten za hkrum mat ai re. Dai ga shingbut nawng gaw, Adipati Lung Seng Company kawn kabai ai shingbut rai nna, Sabaw mare sa wa lam de ga kaprang wa ai hta lam maw kaba mayan baw ayai wa ai majaw, mung shawa dum nta hkun grup yin hte mawdaw lam makau na gat dut seng 30 daram lum mat ai re. Ga shingbut nawng baw mat ai hta mung shawa law law mung lup lawm mat ai rai tim, January shata 15 ya shani du hkra mu tam la lu ai moi mang gaw 30 rai sai hte, lit nga ai ni kawn hkye mawai bungli hpe dingyang naw galaw nga ai rai nna, shiga lawng lam hkum tsup hpe matuk saw sagawn nga dingyang re. Sadung ginwang, Sadung ginwang daw hte Shangaw ginwang daw, Kambaidi ginra hpe lai wa sai 2024 ning, November shata 20 ya shani hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap kaw nna gasat padang dip zing la lu sai ginra re majaw, dai ginra hta kaning nanghpam matut hkai sha ai lam n galaw na matu hte, nanghpam hpan yawng hpe jasan kau na matu mare masha ni hpe Sadung ginra patsan komiti kaw nanghpam ningmu jahpaw ai re hpe chye lu ai. Kambaidi ginra masha ni law malawng gaw Myen Hpyen Dap a lagaw lata tai ya nga ai NDA-K hte Pyithu Sit ni kaw nna tara shang ahkang jaw ai hte, kani hpe madung kambau bungli kaw nna galaw sha lai wa sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya up hkang ginra rai sai re majaw, ginra kata kani hkai shadut ai lam sep kawp n galaw na hte, dut paga galaw ai ni hpe mung jat ja ahkyak la na lam tsun ningmu jahpaw da ai re. Sadung ginra kani nanghpam patsan komiti kaw nna mung kani hpe n hkai sha na matu tsun sadi jaw da ai lam nga ai rai tim, ginra masha ni kawn, ga baw amyu myu jahpai nna kani bai hkai sha wa ai htinggaw 170 daram nga ai re. Kani yi bai galaw wa ai mung mare masha ni hpe ningmu jahpaw hpaji jaw ai lam galaw nna, kani a malai kaga hkai sha na matu tsun jahpra dan ai lam mung galaw nga ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshan Dap ni gaw Sanmung Nawngchu ginra kata mare kahtawng ni hkan laknak kaba nbungli ni hte dingyang bai wa gap ai lam galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw January shata 14 ya shana hta mung, Nawngchu Kawng Sung mare kaw jet nbungli hte wa gap ai lam mung nga ai re. Bawm wa jahkrat ai shara gaw mare shinggan maga hte masha n nga ai nta kaw re majaw, masha hkra gala ai lam gaw n nga ai rai tim, bawm hkyep wa kamang hkra ai dum nta nkau gaw hten hkrum mat ai re hpe mung na chye lu ai. Sanmung Nawngchu mare de Myen Hpyen Gumshan Dap ni gaw shani shagu laknak kaba lahkawng masum lang gap bang ai re, mare masha ni kaw hkra gala ai lam n nga tim, dum nta mali manga ram gaw la n mai mat hkra, hten hkrum hkra mat ai re majaw, mare masha ni grai hkrit tsang nga ma ai re. Ya ten Nawngchu ginra, Tawng Hkan, Gan Gaw ginra ni hta Myen Hpyen Gumshan Dap ni dingyang shamu shamawt galaw nga nna, drone, laknak kaba hte gap gasat ai lam mung galaw nga ai re lam matu saw sagawn lu ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.